A ver, no hace falta que te hagas cargo de este niño. De verdad, yo te lo dije desde el primer día. Yo puedo cuidar a mi hijo sola. Yo lo sé bien, Denise, pero yo quiero participar. Es mi hijo también. Sí, pero... antes tú no querías saber nada de este niño. ¿Por qué cambiaste de opinión? Fui un bobo. Sí, fui un idiota. Me porté mal. Me porté mal contigo y con nuestro hijo. Pero tú me dijiste que no estabas seguro que este era hijo tuyo. Sí, sí, yo sí me acuerdo. Bueno, no fue tan así, pero... me equivoqué. Me equivoqué. Denise, yo no... no quería reconocerlo. Pero te conozco bien. Y yo sé perfectamente que ese hijo es mío. Lo de Emma a mí me ha golpeado muy fuerte, Denise. Estar cerca de la muerte me ha tocado. Yo gasté mucha energía en cosas poco importantes. Enrielé mi día hacia situaciones que no me entregaban nada. Ay, qué bueno que te des cuenta. Yo no quiero morir solo, Denise. No, quiero contribuir al planeta y a mi familia y al mundo. Quiero hacer feliz a la gente que me rodea. Quiero preocuparme de mis hijos. Y de verdad tengo una necesidad profunda de empezar a hacer las cosas bien. Y quiero partir contigo. ¿Conmigo? Sí, sí, Pichota. Pichota. Mira. Pichota, escúchame. Tú. Tú siempre has estado acá conmigo. Yo me he portado como un idiota. Como un idiota. Y tú siempre estás ahí. Apoyándome. Yo sé que tengo muchas cosas que reparar. Pero por favor, a mí me gustaría hacerme cargo de la vida de mi hijo. Si tú no quieres eso, no te preocupes que yo sabré respetar tu decisión. Yo no quiero que hagas algo, Genaro, de lo que tú no estás seguro. No, Pichota, yo ya lo he estado pensando. Con la almohada, te lo juro. Y quiero ser un padre presente. Es que nosotros peleamos mucho, Genaro. Y de verdad, tenemos una relación complicada. Y yo no quiero que eso termine por dañar a mi hijo. Sí, pero eso no tiene por qué seguir ocurriendo, Pichota. La verdad es que necesito pensarlo. Yo me hice la idea de cuidar a mi hijo sola. Pichota, Denise, yo sé que llegué tarde con esta información. Yo sé que me decidí tarde, pero bueno, más vale tarde que nunca, ¿no? Puede ser. Pichota, piénsalo. Piénsalo bien. Y déjame decirte que yo voy a respetar la decisión que tomes. De verdad, en serio. Pero por favor. Por favor, no castigues a nuestro hijo por mis errores. Por favor.